Ovu lekovitu biljku koja leči depresiju naši preci su sadili u dvorišta i oko kuća jer su verovali da ih štiti od zlih duhova. Lekovita biljka verbena može se naći kao samonikla biljka na livadama, a na našim prostorima uzgaja se kao jednogodišnja. Viseće verbene su naročito popularne u vrtovima. Odlikuje se egzotičnim mirisom i prelepim cvećem. Posebno je pogodna i za viseće saksije. Stabljike ove biljke rastu u žbunićima. U vrtu se može kombinovati sa drugim jednogodišnjim biljkama kojima prija sunce. Boja cveta verbene može biti bela, plava, crvena ili ružičasta. Cveta od ranog proleća do kasne jeseni. Osim što je dekorativna, verbena je veoma lekovita biljka, pa se verbena čaj naročito koristi u tradicionalnoj medicini. Naši preci, osim što su je koristili kao lekovitu biljku, koristili su je i kao zaštitu protiv vampira. Ova biljka se pojavljuje kao amajlija u mnogim kulturama, grčkoj, rimskoj, evropskoj i japanskoj. Nošenje u sebe cveta verbene kao amajlije bila je praksa odbijanja duhova. Naši preci su je sa livada presađivali u svoja dvorišta, smatrajući da im čuva kuću od zlih duhova. U nastavku videa kako da uzgajate verbenu. Uzgoj verbene je prilično jednostavan, budući da je ovo cveće jednogodišnje, seje se svake godine. Seme verbene treba posejati u saksiji na kraju februara, a kada biljčice porastu, rasadite ih u baštu ili žardinjeru sredinom maja. Mlade biljke treba saditi sa razmakom oko 25 cm. Zasad treba držati na nekom polusenovitom mestu. Održavanje verbene je prilično jednostavno. Ova biljka voli sunčana i topla mesta, a zemljište mora biti rastresito. Verbena biljka zahteva redovno orezivanje radi lepog oblikovanja, a grane ne bi trebalo da su joj duže od 80 cm. Nemojte preterivati sa zalivanjem i dodavanjem đubriva. Nakon sadnje dobro zalijte biljku dok se kore ne primi, a kasnije je dovoljno zalivati je samo kada se zemlja osuši. Na 2-3 nedelje dodajte biljci malo đubriva sa većim procentom gvožđa. Prihranu verbene je najvažnije obaviti na proleće kada biljka bude visoka oko 10 cm. Za vreme cvetanja biljke beru se listovi i vrške zajedno sa cvetovima. Kada biljka procveta, treba je orezati i orezane delove sa cvetom osušiti za čaj. Ona cveta čitavo leto, veoma je dekorativna, sadi se u vrtu, lejama, cvetnim kamenjarima i sl. Puzava verbena ili viseća verbena sadi se u viseće korpe i pušta cvetne slapove. Inače, verbena je izuzetno lekovita biljka i to je jedna od najboljih antistres biljaka. Verbena pomaže u slučaju napetosti, umiruje nervni sistem, od velike je koristi kod depresivnih stanja, jer tada bi bilo preterano i kontraproduktivno pribegavati lekovima. Pomaže u slučajevima neuralgije i glavobolja, jer sadrži supstancu koja pozitivno deluje na parasimpatički vegetativni nervni sistem. Verbena je zapravo blagi prirodni sedativ, koji uz sve to ima i antiinflamatorna i analgetska svojstva. Naročito se preporučuje čaj od verbene koji je pravi eliksir zdravlja. Smiruje živce, ublažava napetost, deluje protiv grčeva u nogama i mišićima,
pospešuje mokrenje i redovno pražnjenje bešike, pomaže dojiljama za stvaranje mleka, deluje protiv groznice, obara krvni pritisak i još puno toga. Verbena čaj se priprema na sledeći način. Prelite jednu kašičicu cveta i lista verbene sa 200 ml ključale vode i procedite nakon 5 minuta. Pijte ovaj čaj 2 do 3 puta dnevno pre obroka. Ovaj čaj još pomaže kod nesanice, anksioznosti, podstiče znojenje i jača imunitet. Za čišćenje bubrega, pluća, bronhija i jetre preporučuje se sledeći recept. 4 supene kašike ove suve biljke kuvamo u pola litra domaćeg vina ili u 2,5